Eh, indak, Ros, cita-cita den nio jadi, eh, indak, itu deh, nio mamaliharo tuyul, Ros. Astagfirullah. Yosep, bagi-bagi sak deh. Eh, wak jadi deh, satu tuyul. Oi, Sep, lai dapek makan siang gratis ang sako? Lai dek kau, Ros. Sambahnyo dek den ayam, tu buahnyo stroberi dek kau. Dek lomak dek ang yo, dek den spageti jo pisangnyo. Hah, nak tuju kau jo spageti dek tu, salomak ti. Daripado spageti, eh, lomak jo dek den mi goreng tu lai sanak. Dak suko dek lidah den spageti-spageti tu doh. Dak suko den mi nan luruh tu doh, Sep, suko den mi nan bergelombang tu lai, ha. Kok ndak suko kau, he? Kau baok se lah bekal dari rumah nan kalau mak dek kau. Tu nak makan siang gratis namonyo, dah tu kalua lo pitih den. Iyo, he, bersyukur se lah kau yang diagiahnyo tu, apolai yang gratis tu. Semenjak ado makan gratis ko sanak, eh, lah kurang den balanjo-lanjo kini sanak. Lai bersyukur den, Sep. Tapi nan katuju dek sadonyo urang lah menunyo, eh. Ha, kalau indak, eh, request se kau jo Kak Saripah ten lah. Kalau jadi BG je doh. Iyo dek kau, tapi he, jan lupo kau nak maimbaunyo Kak Clara, ndak beko nyo bongih le nak nio nyo deh. Bisa den request ayam bumbu ko sanak, den soalnyo suko bona jo itu. Jaleh Kak Saripah tu agak balain, bialah den singgah rumahnyo beko. Ndak bitu deh, he, kau ambuang-ambuangnyo dulu, beko he nio nyo. Den nan mungil ko basuruah maambuang-ambuang yo, patah tulang den beko. Ndak baambuang-ambuang yo bona, dok ambuang-ambuang inyo jo kecek bitu, ha. Kadang sanak, eh, Rosnah ko ndak tau jo bahaso kiasan doh sanak, poniang lo den mancoliaknyo. Den pikia kok basuruan den mambuang-ambuangnyo, mambuang anak ketek, den lah langsing kok basuruan tu, ah. Eh, iyolah, Ros, kau yang paling langsing di nagori Tobek Pauah ko. Eh, tamat den sekolah, Sep, eh, jadi model den bisa den ikut Paris Fashion Week ko. Model lah kau, model majalah Yasin. Model banget ko tampang den, ah, sanak. Tunggu se lah tanggal mainnyo. Ndak ang doa ne mati copek doh Yosep Putra Sanjaya. Den alun pai berlibur ka Pulau Jeju leh. Hah, di ma le Pulau Jeju ti, Ros? Den taunyo Pulau Mentawai nyo. Iko iyolah dek ang. Basobok den jo opa-opa Korea jatuh cinta pada pandang pertama je den. Oh, pandangan pertama awal aku berjumpa. Ndak alang halu Rosnah ko doh sanak, kok ado lomba halu sekecamatan Payakumbuh ko sanak, eh, inyo nomor satu tu mah sanak. Akhir-akhir iko, eh, suko bona malogo nampak dek den jadi pramugara cita-cita. Eh, indak, Ros, cita-cita den nio jadi, eh, indak, itu deh, nio mamaliharo tuyul, Ros. Astagfirullah, Yosep, bagi-bagi sak deh. Eh, wak jadi deh, satu tuyul. I know nothing could matter. God, I wish something matter to you. I take my pride standing for you. No, I'm not blind, just seeing it through. Eh, galau lo lagu etek nampak, etek nan lagi galau, etek Linda Smith. Eh, ang kiro he, nenek kok badut nen di tangah pasa tu yo ko? Tega etek mangecek ni nan ganteng jo manis ko mode badut. Yo agak mirip nampak dek den lah sanak. Walaupun mato den ko agak silindris eh, tapi Henry ko yo mirip badut nampak dek den lah. Mirip saketek eh. Ndak ado ke den galau deh hen, malah den sorang bahagia meh. Bahagia deh, etek kau pulang laki etek yang di rantau ti. Eh, ndak itu doh. Pokoknyo ado lah ciek, sok tau ang tu mah. Ado lah kabar bahagia disuruak dek etek ke. Atau ka baradik, Yosef? Dari bontuaknyo jo lah agak glowing tek Linda ko kini sanak. Yo ka baradik, Yosef, eh? Nan ka iyo, iyo, salang hen, kamang si ari pokak ko hen. Kok ka pai rumah etek rencananyo, pai nengok si Yosef, ado Yosef tek? Ka koma pulo kalian ka pai malala lo kalian ka, eh? Biasa, kami ka Tangah Agam je lah situ tampek panongkrongan kami. Arok kami nongkrong situ meh. Iyo, anak itu dari nak aneh-aneh, eh. Mangko den padian sa Yosef wo si Henry tu nyo. Ujung-ujungnyo paling ka Batang Agam juo nyo tu. Lai di rumah agaknyo. Molah samo salang jo den pulang nah, den lai ka pulang juo nyo. Tumben etek bajalan biaso naiak ikan tobang etek meh. Ang kecek film Indosiar zaman dulu dek ang, ikan tobang nang gini ko. Kalau mambuek amarah siapo ko, tek Linda ko sanak, eh. Murah bona nyo sanak. Samurah mambaliakan talapak tangan gorila. Ka samo ang jo den ndak? Iyo, tek, pelah. Santai nah kalian baduo nampak dek den mah, model anak ikan ruan. Dek angek di dalam ni. Ma, amak Yosep lun pulang lai? Ha. Ndak Uni yang manjopuik deh. Joleh amak den ko mintak jopuik jo Uni Raudah, ndak lo dijopuiknyo doh. Lah lupo den, Sep, baa lai ko. Asai lah kanai bungi Uni beko ti, tengok lah ari paneh ha, Tek Linda bajalan pulang. Lah lupo den, baa lai. Emangnyo dari ma Uni ti? Baa ndak jo Yati tumben eh. Biasonyo Ni Rara ko jo si Yati se poi sanak, bestie bona nyo baduo. Lai jo Yati den poi cako. Tu baliak dari ma Uni jo Yati poi malala tu? Poi bali masker den ka pasa cako. Tu ndak Uni lanjuan den tu. Paja Raudah ko taruih bantuak iko sanak. Tiok den kalua taruih den bolian nyo lanjo. Lai den bolian kopi susu cako. Tu ma nyo ke, lai ndak berbentuk kasat mata pulo kopi susu teh. Au den cako tu den minum salai. Eh, Uni ke lah ya, cubolah Uni den pai pasa bisuak den ndak den bolian deh. Pamonggok bona Yosep ko sanak, ndak taubah dek inyo sifatnyo dari ketek doh. Halo guys, good afternoon, spada, selamat siang. Tibo lo paja bala ko, manga ko ka siko? Eh, Rara, janganlah kamu bangis-bangis saja kerjanya. Aku ke sini baik niat akunya. Ado jaguang di baliak bakwan kau kan? Gara-gara masalah petang nih, brother and sister, kayak gini semua orang ke gue. Mau apa Kakak Clara ke sini tuh? Eh, Yosep Putra Sanjaya, ada Aunty Linda di rumah. Gue ada perlu sedikit, ha. Mau ngapain Kakak Clara sama Aunty Linda tuh? Mau berhutang pula? Eh, indak, janganlah negative thinking aja dulu sama gue. Gue niat baik ke sininya. Dek ado rentenir nan mancari-cari inyo potang sanak eh. Sampai kini eh, dicari-carinyo juo nyo baru. Ndak alang akak doh yo. Eh, Kak, boleh request, Kak? Mau request apa pula kau, Rosna? Jangan lagu-lagu yang susah pula ya. Ndak request lagu doh, Kak. Akak pikir radio iko request-request lagu. Nah, terus mau request apa kau, Rosna Minaj? Gue pikir Rosna nih tadi mau request lagu mah, brother and sister. Soalnya kan suara gue merdu kan. Kok bisa eh, Kak? Ado menu MBG ko ayam bumbu, Kak, ah. Sakali ko den requestnyo. Eh, masa dek kau nya, Rosna, nanti minggu depan gue bikin menunya ayam bumbu tuh. Yes, akhirnyo ado juo ayam bumbu. Sep. Kalian kalau mau minta request menu yang lain, DM aja Instagram kakak ya. Siapa namanya? Lupa kakak. Clara cantik 33_. Akhirnyo sanak, sambanyo lomak, makannyo gratis, nikmat mana lagi yang kau dustakan, Rosna? Karajo di MBG kau kini tu, Pa? Iya, Rara, alhamdulillah. Alhamdulillah, wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Sejak bilo lah kau karajo situ? Udah sebulan ini pula, ha, Rara. Alhamdulillah gajinya lumayan lah buat bayar utang kemarin. Eh, manga kalian bakumpua di rumah den ko? Kombinasi meja bundar. Ah, Aunty Linda. Dari ko Kakak Clara jo ko teh ah. Dek amak, dek Uni den ndak dibawonyo ka pasa, cako dek maknyo pai lanjo-lanjo. Deh, ciek-ciek lah kalian mangecek jo den, nak taputa utak den ha. Dikeceknyo ado kekuatan super lah den anak-anak ko eh sanak. Mangaroti bona lah den kecek-keceknyo tu ah. Dek lai rami siko eh, den ado berita penting. Ah, tu, Mak. Alhamdulillah eh, den taangkek jadi P3K, walaupun paruah waktu eh, tapi jadi juo lah, den lah 10 tahun maonor, alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Ikut bahagia den sanak, soalnyo lah lamo pulo Tek Linda ko jadi guru honor. Eh, Aunty, aku juga ada pengumuman, Aunty. Aku mau bayar hutang yang kemarin. Itu aja pengumuman kau nyo, Pah? Ah, aku juga diangkat jadi P3K, Aunty. Setelah, alhamdulillah, setelah 1 bulan kerja, aku diangkat jadi P3K sepenuhnya. Ah, tunjangan sama gajinya banyak. Tu pada mi yang bergelombang tu leh, ha. Tanya orang. Itu salah. Yang bergelombang tu leh, ha. Lupo. Salah, Tor. Iyo, he. Kau dak suko kau, he. Kok nio kau menu nan lomak dek kau, kau boleh kau dari rumah. Lah. Action. Jangan galak nah. Lah, action. Dak mode itu, Des. Eh, iya. Salah, jadi dak ada langsung, dah. Oh, iya. Model banget ko, ah. Model, bah, model bang. Pandangan pertama awal aku. Deh, jan galak, Ron. Sekali. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Jan golak je, Ros. Lah. Tu alah. Pandai bongeh etek beko ditengok lah. Eh, uni eh, nak pas, biaso bunyi dah. And action. Suaro. Woi, suaro. Ontok. Action. Maroko sapa ko Risna? Risna. Udah, udah, udah. Kan boleh ada request, Kak. Request. Kak. And action. Yes, akhirnya. Ya, urang takajuik. Eh, kok bisa, Kak? Lah, Bang. Nanti minggu depan aku bikin lah bumbu. Bumbu. Kami segenap keluarga Seribu Minang mengucapkan Marhaban ya Ramadan, marhaban tiba, marhaban tiba, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya.